واغتنموا خمسا قبل خمس، شبابكم قبل هرمكم، وصحتكم قبل سقمكم، وغناؤكم قبل فقركم، وفراغكم قبل شغلكم، وحياتكم قبل موتكم، واشكروه دوما على نعمه عليكم. اليوم يوم عيد، يوم عيدكم وفرحتكم. ألبسوا أجمل ثيابكم وانشروا الفرح على وجوه من حولكم. صلوا أرحامكم وجيرانكم، تصدقوا على فقرائكم، وعاشروا على أزواجكم. أيها الآباء، احرصوا على تربية أبنائكم. أيها المسلمون، الله الله في أماناتكم، احفظوا أماناتكم. تدور عليك داخل بماليو اللهم من صوت ميالون كو أتلي ورطا، أتلي من صوت ميالون كو أتلي ورطا. باتو من صوت تونيا كام من باتو متونياتي نامن كأجل الله سبحانه وتعالى. تنتو بات علي فمن داراني ولا رولا أتلو على الجملو على جاي على نيمولو كمن يالون كو بسياري من يالون كو سنجاني مالم من يالون على باتو مال على باتو ميالون كو كنالي كام أسنجاني مالم يمدو بتاجي دوسنا ومو على كيرولتي مي يالون كنالا نيمو مي يالون كايمكي كيلا من تولي صلى الله عليه وسلم albegolam kuudo kono mi yalon ko junbe kafarolem al sawi nyati kuudola mi yalon ko fana mali junbe kafarolati amam me mota sunkaro kono sunkaro fi sabanti amam beje allah subhanahu wa ta'ala ya ko indi male aman ko muslime kilimma sunkaro fi sabanti amam beje kam for yamam beje junbe kafaro men beje arjana soto men beje ka sutya allah subhanahu wa ta'ala men beje birumo botaje ay do cokala même mo siti sawalodi wala mtili woro me ka blani sunkaro noma kila sallallahu alaihi wasallam mo moro ndi sunkaro sun yetli woro blanda noma ade ko yesama mo bele sun wo botaje alana ta nyimbanna ti tawdi alay kalibanna ti dawla ala fi samanti ya gamma kila ya sallallahu alaihi wasallam ko lunteje même baro diata alay kataminin tilola bannati folola katamdala ti tawla bar lum fanan dige men warta alaya subhanahu wa ta'ala katambi bi lomla lum yalo ko alaka saloke ka sutya allah subhanahu wa ta'ala alaka yelobam alaya subhanahu wa ta'ala yelo me ikabum alale ka sutya alaya bawo alale ya marala aman ka subuku kamati aman ka fuyum ko dan kamati bari ka sutya allah subhanahu wa ta'ala ka dugi alaman ka mansati mi yalo ka rasulan nasubolal alaman ka mansati mi yalo ka rasulan yelolal alako la yanala allah luhumuha ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. على سورة المنة ليه ولا ترى ولا مجنوتي ولم على الناس لموتي على بنك مسجد يالون كو يلا منا من سلمان أمانك سبحانه ولا مسجد بل من صول ميالون كا يا مرلي قرآن يسوع الله سبحانه وتعالى بيملون بالك لوم يالون كو على كير باي جندي بيلولا لولا ميالون كو على لا دينارو كارولا مال ولوم لمال على لا كيسو أنا لا نيمو وكيرو واتو لمات ولوم لمات بي في زمن ديابه موي ميالون كو اي على بومبا هيدي اي على بومبا توافو ابور تصفاني مرواتيما على نيمو بي موي مو ميالون كانو تعرفات على مزدلفه اي كومندو كابلو لا علي كعلى كومند سبحانه وتعالى على لكي سوانا نيمو من بسيار من نكون محمد صلى الله عليه وسلم أتون بالي المسلمون الإسلام على سبحانه وتعالى اليادا سلوات اللولو تنكا كادو هذا مدي وهذا مدي نيفات إلوك على نيات سبحانه وتعالى إلى بارو لكنا بيني كان من فرلا ولا مسلوت نيلا سلو بيتيانا إلى بارو بيكا بيتيانا تومال بوبو بسنا بيتيانا أرسل بيتيانا بل نيلا بارو سلوت نياتا akasarata ila baro to mal beena fa fanda hana to hiji kirsi nyaake mele hijida hana to luwolo de kam million bonni jasadati hana to luwolo de kam wala kam fura ka bojo yakono ni ayatu liman ke sallati ilo bebe ke kenzennati ala salatu tanga alna la dimbayamu aton baadi muslimoro ali yalla sun karo suma nyama ali yalla jako bondi alla naflo jako bondi ali yalla nyaato kol noma madama man kafiriyatan dalla madama mali yamar ala sokola
alsidum almari aljarabakon yimuki ala hadisu sallallahu alayhi wa sallam atul mbali muslimon itemi yalon ko be ganyawo nyilin kam itemi yalon ko lafta nyaato tala ila dino kono ani lakira kono ifam misali ala yamaru ko walla itara lori ala yamaru ko kam yesalo siyandi kilama alayhi salatu wassalam alkane kuntu alqur'anu la alayka qur'anu karannati alnala dimbayalu barbiya bala fa warta muslimi kunda qur'anu te karanna moli yebu qur'anu to mota karanna ite di wol karandi dala akaranna te bunyala anu kila ya maron sallallahu alaihi wasallam ala ko la kiralo kila be lolal ala nyaati lumona aba ko laki ala ko ya ala ko subhanahu wa ta'ala naman tolu fele milyalo ko yebo ni qur'anu to yebo ni qur'anu la atul mbali muslimon al qur'anu karan al yalla dimbal karandi al qur'anu la ali ala dimbali karani qur'an wala momono ndi man qur'an kar wala harite kar qur'an karnale yiman so yidi wol karanda al qur'an wala la kalo ibe bulo mo len ko miliyano ko kila be jodla ale ka fa ñu le damal al qur'an to momono ndi man qur'an bu tiyolu buña e man qur'an o kumayandi qur'an wala yamar ko li man lo kan ala fatandi ko lu man jam fala han kabite mo mol miyano ko yepu al qur'an wala alina qur'an karam no qur'an bu ñandi mol membe qur'an ko fananto ngi fanal bu ñandi ka qur'an fenet la kelo aminare ka kanjulati ka ala dani ka fa ala ko kare mun terolti kare mun ku ke ñolati kare mun ka fa ñolati ala sulakol tuje ay sino tuje nte qur'an kambara ala yam fama ala junbol la yam fama ya dundi arjano gon ikala yan kan kan dimbala oto salo ko qur'an bu kanjulati la kelo mo item bali muslimo ina mo bisini nin alafin komola birin subhanallah la ilaha illallah anin astaghfirullah akene kan wato wati ida alafin kon kan subhanahu wa ta'ala alaykum ma yandiroke kululla janin kulul balkarla ila fonninke ya kum mayandi janin ke bayamina fonninke le ke alabatuno fonnin kele ka lono ka mol kumandi kana alakam fonnin kele ka alana dino fasano kila alayhi salatu wassalam lumen na minani dunya abida abe mol kumandi la kana ni dina bakam ay fonnin kele kumandi jumande ka fasalati ay muslim wo harbatu be kumandi bari melikita lola tay melikita fasalati wala fonnin kele miliyano ko ke te osidi ikabo kila ko bare tale hali ko mbakuntu la zizonna ye yamar doron ye yamar pempreni ne mbakiran fonninke yamanke tay saboti fonninke yamanke kum murmurot fonninke yamanke deberot kage kumor fonninke yamanke ka tuladu kumor fonninke yamanke nindi ko kabula wandi musol no wandi ni wono maketina fonninke yamu menti wala mi ala subhanahu wa ta'ala yelo ala dino kal yeke dino fasadati ni ke baya telefon ni ke yatumo e ke alabatu nyame ala ko barajo so be watu mi ke baya fali mon ke bala jiba e ka sisi ron ke dibe sarona e bu ki e juvol ko dota e bu ga jimo ke no nyama e bu ko sujudo no ke no nyama ke baya le nata o ke baya kilimo wala ke fanon to danda be fanon musulul wala janni mo fonni ke baya be sodula yelo ala yitra lo ala subhanahu wa ta'ala isa je rabbul wasid bida ila la kal fanan sibitiya yekumbe andiroke ila fonni ke ala janni ko romina ila jaatu kendeya janni sasamina iyato be kende ari wato men wato dem ala nyante suudena wato dem misroto al mamul nyante ke suude kari musallal al mamul koma bari jaato be kende ari ite bugana misroto ini misrobe nyobala nama ko jumani jumati muslimo me suude ala na jaamu moto ni je wato wato dan si blage lamu fiya blage lamu politique be ngol lamu iman ala tay mo soto ñum kuraw nata e be natala e ke fantu bi nikara ala kamma ila fita kamur dunya kabur fanninke yala walla kamur jaata kende yala ya ala batu no hayhat otuma tan bi kunna woto tuma la me jaato be kende yari ya ala batu janni sa saminala tuma la men na fal kama ya bela na fulo be bulo kono ala nyaasi ya ala kalamuta ya miskinol do morindi ya fuarul makoy ya muslimolu nyaar fita janni fuare ya mina ka dunya muti dol let ala ko tilka ayyam nudawiha bayna nas ala ka dunya tilol fole bonde bi bannaya sama fuare ya bi kurawo sama kendeya abol na dunya tilol bol nyama tuma la men na ala yaso ana fudo la fanko be wul ibadi wol kalamta
muslimolu kalamuta ala kalamuta subhanahu wa ta'ala yela nafulo bon yadum ala kunna isaji lakira ala sije fanan jo fenda mi yalon ka warata baki wato mi yalon be kense yari ya ala batu ya ala karamuta janni be bisila janni bulo be mutala modol be jebe na tarin nabi min atar dunya kol fiate kunna isi ala jasodo no bar otu muslim ko naat di mbayal naat programme ul besiyali abuga misrol ñasodo no abuga alquran o ñasodo no abuga bari yattu ko ñasodo no oto tubala men yaaje koy bulo be firiri e man tabam tarim baake ya ala ñaside elo jaade kende ya elo farao mi yalon ko ala dila kensi yami ala dila ya ñaside ela baluwo janni sayamina bawo ni la ma be abe kam mbatu ñu balu kono wala musaya ala ma ayndara kayro kan ayndara muslimiya kan janni saya kana bawo saya na lo tele bunda na yela bunda konkon ite fonkan no ko siran kay bay ñata ni murum ko mo tije ko tek ila na ko wolle jaari mbeñi ne kera next ya mbeñi ne kera next service mbeñi ne kera yela plano landi saya lo te kundu ilaw na tolle inol be kata kabul ko nim ke baya tan be alabatula ñin nga ko do so be alabatula ñim futu tan be alabatula jamaala ko te ko be futula jamaala ko te ko be ke baya la jamaala ko te ko be na fulo sutla ndero sada bon ni nola nin ayatar manke boss manke ko ti baat ñin dara so be bula fotin e tala di modola wala tara so di modola bari kana be kunu e ka ko fe ndep member la ni fo ba kama ya dala mefna fo bondi la bar fo arol fo na ñen ka bondi la ko fan kamal ka bondi ñame fan kamal ke la jamaata ko do min ko bari je e fo fo aro do man be do man ko bari la jewol ñam isa no ko saya kana la anu ñi saya na saya ne bu ko lo mo kunto fo ye ni sa ni kida ñi ma ke rale e kana la ñi mas yandi men tambi te yemenki bari ñi mu jaw mu ke jaw ma ke la le e kana ñu la ko ale mu dunya yesu di do ke ale ya alquran karam ale otu mu wa ko banda otu mo sama bol be ko duta ala ma sa ay ndra ko bi lumo la mi yalon ko alla fe jow lumo lam alla kontano lumo lam al bayni malum al ye kontano janjang al si ñolu tema alla kaf ñolu tema alla bari ñolu tema ali badi ya choki ala la signol tema ali sada bondi kata fukara wol kam ali ala dimbayalu alla lu ñol mil baru sogono ali kontano duto bi mu kontano lu ngolati kane la musoni yokuyandi musoni kane keñol ni yokuyandi bari bi ñol lu ngola futu jamala ka ba problème jamala ka dum mo kon ka dum musoni ya ñalo fenne ka même man tara kebul naka ba kes plus la baake nin ke wona man ke veroli ke tim yalla ke jotele mati afananka fenge walante muso nyambula asnaka problème otu bu ngol bari bi mbulu ngoti yalla ko la dimbayalu ko ngol mos ali yabala fe do mo dima sifa ya so ya dum le bu ngol ko dano sifa ya dum la bu ngol kila ji sallallahu alaihi wasallam ako salo bi salo o malla kontano lu ngol alu kontani ali yalla baadi mo kontani ali yalla dimbayalu kontani muso fana ngol nyam yalla dimbayalu kontani ye di ngol kontani bi manke di mbutelu di no france kenya lon e kana baba campagne fo non batina bulo basile ma atolu wulularu ala le hakilo tubaki ala la wulu femol to ali yekulu ni sariyan wala dino la sariyan wala taransi lola atolu famol ye laaji ko tan ni wala daji ko mi yalla daji kendo la ma alifa ni lafta di moy kende ya ite famol ka kende ya tamal sere ko tan ni wala bar ni man kende ya tamal sere tan ni wala e di wota kendo la mo kende ni ka fo di moy ko ni mof kar fila kanana nana da fa ko baba afa ba na ko baba da fa dija ika kala ni munal faliya e kadi no mo do fo di nowe a kawas to atlo ko lole sana ba di la fram ba practice la ite wulula ite le mo madrasa folot karam folot di mo ko karam men dati kendo tan di wala ka kar ni no ka nyara ka kar ko mo jaw fa nyara ka kari wura ma nyara
kakal ku ma fa nyala mi yalon ko kuma rollem mo tinyar ko kakara ko dimo nyala ni ka fa nyala sama fana be kala wolati bari ke di wo karandile kuma ken defo la igna kuma kunon fo ya pata da gon sada mona ka ko sada fi sabilillah ye ko roji ga ko nyindi karla na ko baba ka sada bondile na fana ki bada ka sada bondile bari ni ka daji ke kunuta ni di wala na ki bada ka daji abakira da mo daji kan tamara ni atolu di mo fanalu al salon ko ale al fañol analla wululalu al bamañol ale kaliye hino bundala to ale kale manta be mo sababo len mo morandi ilafte manta be mo sodana balu kono ila wulula fulol kumayani ye soroka ye tam min fi on bera to mo farandi namanki ala subhanahu wa ta'ala alamanki kila alayhi salatu wassalam moti dunya nyata men kumayanda men tamile wulula bari bi dimol ka fe wulula da bak ke dimol ke wulula nen ke jabi ke mulundi ka kuma fama mi yalon ka sundu mo tatandile wala ga action ka nyala mi yalon ko ate kuma fono je tumando ba parce que no aleta dum so fendela wala alay so place la di fa fe fenta dum ala sécurité la na do kuma foy aske no sabal non istagaru no kan abe de tek mo jam di wala la hakilo to ala wulula to ni momoro di lefte gagné le balu ko dunya kata al qiyama ila wulula mutasanuti amta daimonot ikana fiya abu hurayra radiyallahu anhu akartan ma ka ba ma muta somanda jannati ta kila majliso do akasiaba ma ko ka ba ma siku sumbu ka fa ba ma ko yilu tamma nata kila majliso mun kama kala wulula ko wala dunya ni na ka dur ko akidur ko pura dunyo so oto ite fanan ni lefi de ganyo so dunya jam anil lakira isike motu mi yalon ko ebe kele la wulula fulolu sorkala atolu mbadi muslimon karafa fewlu mi yalon ko ala yadi yalla alli tanka alla dimbal man la karafo lati alla nafulo man la karafo lati ay nielu man la karafo lati kana fenke diola mi yalon ko abere baluti yalla abere life destroyer comme mi ni sera tam membe keri kusñol lam dañol dro ko mi yalon ko be stikeri mo bro ni yama dro ite fawolum kita modum yalon ko ala hino membe ni altima ya burka ite la modum yalon ko men la hino membe ni altima ya ala jamfa ale ñodi la priya to buto identi jato to buto dale identi sundu mo to buto dale identi hakilo to buto dale il mayna na ku kere mi yalon ko abela jato ke liati ñaral abela hakilo tinale bulle atul mbadi muslimon bi mu lumati lu mi yalon ko ala batu lu ngole mat amanke kontani kenzo lu ngoti lu ngole mi yalon ko ala batu lu ngolem alsi allahu akbar wasiyani alayhi sallallahu alaihi wasallam nyimu kila no sunnoret birin kunu somandara arafal musomandara salko la bi kaf allahu akbar walani allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah allahu akbar allahu akbar allahu akbar walillahi alhamd kada fo taro new bi ko la tri saban jaw wala la be kuntula al salon ko alla leman miliyaro ko ala al harjara aman kela samet aman kela nyamet aman kela kewiyat aman kela naful sudut bari fi zaman jara mi ko ala yalina oto kila men ko yeji sallallahu alaihi wasallam isu tawandi le yama sata la sabat ida fa wona di mala dota e do bonde hadiyon ila baade sutol halmi ya fa sa suno baadi ya jogina tem ila kafno malan kube na temal ya kude baadi yam baade mali sukur kuge wala ya di fuqaru fanalla alsi barafa mode miliyaro ko fende bulo ko ñi na to la bunda yalla bunda konkon alsalo ko ale jarab menna asifana jarabalan o taliye barafa alama ale so kayrala alama ale so kayrala alama ale ne salosiya alaka nakan da zalti alama ale yirwa alama ale to naful jamala alama ale to jadde kendiyal alama ale to si jawla anin jadde kendiyal la bangu nyimma alama ale sabati muslimi yakal alama ale ke muslimul fasadat alama ale ke muslimul fasadat mo burna raka muslimul tora alama ale le nyato mo mo na raka muslimiya duben alama ale duben alama ale muslimiya bandero wulinde alama ale muslimul fasa dunya karo bela men be falastin alama ale ke fasa lati je alama ale bonni wo doya kono alama ale bonni wo konko kono
alama ale bondu wo jarabo kono alama ale ni so kayrola alama ale kero jidi banko kanjam na nyato ko alama ale so kayrola misro lola alama ale kafaro kay alama ale ni mo kay na ko na dio alama ale so kayrola alama ale so kayrola abe tamu la alama ale so kayrola ana ko ma na badi mul be alama ale so kayrola misro lola al faram be jam ke bal be jam al fal be jam be sallan alama ale kayro kale alama ale sutro kale alama ale badi yar jogi alama ale barko kala dimbayanto alama ale sunna ful jamala alama ale nas waqti muslimiyakal alama ale labon muslimiyat alama ale fa la ilaha kalimukam hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad